Selamat hari Minggu, Bapak Ibu, Naposo, dan remaja serta anak-anak sekolah minggu yang terkasih di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kita. Kami dari Panitia Tahun Profesionalisme melalui media ini kembali datang untuk menyapa semua warga jemaat HKBP Tangerang Kota. Dalam setiap ibadah kita hari ini, kami akan menyampaikan pesan-pesan dan khususnya juga menyampaikan ucapan terima kasih kami atas dukungan dan partisipasi semua jemaat di dalam mendukung program-program Panitia Tahun Profesionalisme dalam penata layanan yang telah kita mulai sejak Mei 2023. Bapak Ibu, Naposo, dan remaja serta anak-anak sekolah minggu, banyak kegiatan yang sudah kita lakukan. Di antaranya ada seminar kesehatan dan juga pemeriksaan kesehatan secara gratis, serta yang terbaru adalah pembekalan para parkalado yang ada di HKBP Resort Tangerang Kota yang disampaikan langsung oleh Eporus HKBP Opui Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar yang diikuti oleh semua parkalado dan juga full timer yang ada di HKBP Tangerang Kota. Juga kita sudah melakukan pengadaan terkait dengan peningkatan kualitas musik gereja kita. Dan Bapak Ibu bisa melihat langsung saat ini sudah tersedia di depan kita ada grand piano dan juga elektron. Dan dalam waktu dekat kita juga akan mengadakan mixer yang mempunyai kualitas dan channel yang lebih baik yang sifatnya digital dan nantinya sudah auto calibration. Ibadah keluarga kita lakukan setiap bulannya bertujuan untuk meningkatkan kebersamaan. Masing-masing keluarga beribadah bersama semua anggota keluarganya. Dan tentunya ini di dalam kasih Kristus. Di sini Amang inang Naposo dua sude ruas naro di parmingguan Pawaluhot Duk Trinitatis di Tikion. Selamat hari Minggu mah tuhita sude. Mamuhai parmingguan tadi sadarion martangiang naho maita di Bakasarot tadi. Amin. Marede ita jian buku ede nomor 122 ayat sada tolu dot ayat 4.
dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni ton di parbadia na tumopalangit dot anon. Amen. Positutudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akaw surusuruan ni dibata, manang harajaon, manang hagoon, manang aka na masanuaing, manang aka naro sogot. Daktar baheni manirangi hita sian hoholongan ni rohani dibata. Mari ite Yesus Kristus Tuhatai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha jalan abonar. Mau lihat budok kami, ala di pabisar ho kami, barita na uli. Nama dodangi rohanami, ay ala ni ubahen utadahami ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naing maulam lomo ni roham hami, saliling di ngoluan, jalan naing martua hami bahenommu. Saya parbadiai marohanami marhite todim, jala pargugoi mahami mangorom hisap-hisap, dohot magotapon roha portibion. Saya palas marohanami mangoloi ho, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhanami. Amen. Tatangion mapati pidebata di hari Minggu pabaluhon Doktrinitatis Imasian Yosua 24 ayat 20. Ope paholang hamuma debata sileban akan di tonga-tonga munai jala pauduk hamum rohamuna tu Jehovah debata ni Israel. Atong rap mangidogogo mahita tuado pani debata lau mangulahosa nahobar tu patik naik. Kali Tuhan debata, saya pergugui mahami, Allah hobar tu patik. Amin.
Matopoti madosata tuadopa ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Na pungudo kami di jolom martangiak tuho. Dana mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asin roham na godangido. Saya asim roham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguni maroha nami. Asa ngubah roha dohot pangalohan nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluh kami. Amen. Baga-baga di debata taringo tu hasesan ni dosa. Songono dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar ayaw do siludoko. Nunga pola hujogo armu au na punaho. Asangapon madi debata na digijang. Tatangion mahata di debata turpuk epistel di hari Minggu pabaluhon Doktrinitatis imasian 2 Korin 10 tolu mamuka sian ayat 5 rodi ayat 10 tolu masorik-sorik kita majaha di ayat 10 tolu di ayat 10 tolu rap kita majaha ujudui hamu dirimuna manang di bagasan haposiaon hamu sulikit hamu ma dirimuna noso ditada hamudo dirimuna paboa naung Yesus Kristus di bagasan hamu ai ia soi sadok naso taudu hamu alai diri aku terlalu menaku dan naso tau kami alai matangian do hamu hami tu debata asa unang diulah hamu agia aha naroa dada asa hami idaon na tau naing hamu mangulaw na dinggan dipangido rohanami nakpe songo na so tau hami idaon
hami hamu margogo nakpegale hami laosoddo tangyang nami naing gabe togu rohamuna Orpe aka alidongan saya lasma rohamuna saya olo mahamu patuguon jal apuan sadama pikiramuna adoti hamu madami asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu saya didongani asli rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong rohani mata dot parsauran ditoni perdadia salut ima saatna martua doakan atau mangyon hatan di bata jalan opiopsa amin. Tidakon maha porsiautai songo na hina tidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsian di Yesus Kristus idohan natu mapalangit dotano au porsian di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadei iman ditipun di Sumaria nage-gebian sionton di Porbadia andorang suabuba hido tuhata natumon abernit di pamun silatus namate tarpaja luibana di hau pinat silam natua tubang loturu di tano namulak namulu di hari patoluhon namanaik tu surgo lahudul siamun debata Jehovah namanai parbuto naso tulosan isima ibana pa mamulok sukotan manguhumi halak na mangulu dot namati au porsia ton di Porbadia jalan sono huria na badia huria
KBG Makor NHKBP. KBG Matiting di hari Minggu Sadarion. Shalom, orasmat di kita salubna. KBG Matiting Minggu tanggal 30 Juli 2020.
Na perjulu gorni minggu tersadarion ima minggu na pawaluhon dung trinitatis lapatanna hasitolu sadau ni debata dohot topik minggu pardonganion dohot pangaramotion ni debata titing na maragam na perjuru paborhato situa pensiun di minggu sadarion tanggal 20 Juli 2027 di paborha huriataro naing pasiun dua hala situa ima situa perlindungan sitorus sian uik 2 dohot inang situa ruliana boru si haloho sian uik pitu moliate ma di pakobasion ni amang dohot inang situa sadengon di HKBP Tangerang Kota napaduahon para jamita tamu di minggu sadario tanggal 20 Juli 2027 nama kuwesi minggu pukul 2 ima pendeta Samuel Sitopul MTH Manapareses Distrik 22 Lampung salut ruas paralado dohot panuda nabot tiki pasahaton mauliate di pakobasion ni amang padita Samuel Sitopul MTH nabatuluhon permingguan minggu keluarga di minggu tanggal 6 Agustus 2027 di Batu Pakuliatado permingguan khusus manang minggu keluarga di Ganup permingguan jadi di Batu Pado papumu pilihan keluarga marhite amplop naung disagihot tu Ganup keluarga saminggu adorang so permingguan ima lau tu persiapan dana perayaan jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2022 rap sahudulama nasa keluarga marpahean hobar tu pesta ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia manang nuansa merah putih jala maso majolo pada minggu sekolah minggu remaja dohon na belajar sidi na paupato komitmen pilihan gotilon HKBP Tangerang Kota tahun 2027 di Batu Pakuliatado pesta puncak tahun profesionalisme dan dalam penata layanan dohot pesta gotilo di hari Minggu tanggal 12 November 2027 opartusi di Pangido Matusuli ruas nihuria asareta papunguhon pilihan gotilon na sinosoan marhite Ganup situawik napalimahon penerimaan sertifikat gereja HKBP na di hari Kamis tanggal 27 Juli 2027 nunga di jalo huriata sertifikat tanah gereja na pinasaha ni Menteri dan Tata Ruang Kepala BPN Pertanahan Nasional Bapak Marsikal Purnawirawan Dr. Hadi Cahyanto SIP marhite Pandita Resort Tangerang Kota amang Pandita Sabar Maringan Manulang SPD dohot para tahun situali Menggolan di HKBP Tangerang Kota napaunopon pertanyaan seksi Palupuan di hari Kamis tanggal 7 Agustus 2027 pukul 17 WIB di Patu Pado pertanyaan seksi Palupuan maringanan di gereja Kobartu titingon ma pinangido matusudi punguan ina Kamis ina Maria ina Hanna do sudi Palupuan asa madohoti pertanyaan nama kubesi Palupuan sian uik 24 Patu Pakor punguan ina Kamis dohot Patu Pahon konsumsi ima sian uik 10 uik 10 dohot uik 10 Pabituhon pertanyaan seksi ama di hari Kamis tanggal 7 Agustus 2027 pukul 10.30 WIB di Patu pada pertanyaan seksi ama HKBP Tangerang Kota maringanan di Sopo Saroha Obat Tingon dipanggil matusudi anggota pengumuman ama Huria ama Cantata Gloria ama Sola Gracia dohot sudi ama na adong di Ganup Wik laho madohoti pertanyaan ini nomor tugas
Liturgis ima ama sian wik opat, tangyang pangodianon ama sian wik 5, doho napapungu pilihan ama sian wik onom. Ede puji-pujian sian ama kuliah, doho napatupahon konsumsi ima sian wik sia, wik 22, doho wik 35. Napawaluhon lomba pokal solo anak sekolah minggu dari Sabtu tanggal 5 Agustus 2027 dipatu-padu lomba pokal solo anak sekolah minggu nama ringanan di gereja mulai pukul 10 WIB. Peserta dibagi 2 kategori, ima umur 4 1 tahun, dohot umur 2 1 12 tahun. Tunama dohoti ulauni dipilih masada ede pilihan naung disagihon panitia ima ede glory haleluya ciptaan TW napaduahon Tuhan selalu menolongku ciptaan NN nomor 2 di tengah ombak ciptaan NN. Napasiahon pelatihan dohot pembekalan guru sekolah minggu di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 dipatu-padu pelatihan dohot pembekalan guru sekolah minggu nama ringanan di Soko Saroha mamuka pukul 10 WIB 1 10 sia WIB. Pelatihan on asalaho mabohali guru-guru sekolah minggu dohot metodologi pengajaran na efektif, perencanaan pelajaran na kreatif, dohot membina pertumbuhan rohani di kalangan anak-anak. Dipanggil dohot usuli guru sekolah minggu, dohot calon guru sekolah minggu HKBP Tangerang Kota, seksi sekolah minggu, peserta lomba marcerita tidak dana, dohot guru sekolah minggu, sian pagaran HKBP Resort Tangerang Kota, laho madohoti ulaun pembekalani. Napa sapuluhon, sakramen pendidikan nabadia di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2027 di gereja tahun dipatu-padu pendidikan nabadia itu aka anak nihuriata ima di parmingguon pukul 11 WIB. Pinangido matu akan atoras tidak dana nanaing tardidi asa madaptar honya nakona uhud maboan surat hatorangan sia situawik buku jemaat dohot fotokopi akte tu akte nikah tu anak buah baju manang na anak pertama pasapalu sadahon titing naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagas semak Eprain Hutajulu anak niamata Julianto Hutajulu no ina dot inata Rasmida Sihobing ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota week 10 dohot Orwana Desi Meisari Nainggolan ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota week 10 boru niamata Sabar Nainggolan do inata Hermina Hutasoe Mengamajalo pertupulun di hari Sabtu tanggal 22 Juli 2027 di gereja HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasu-masu dipatu pada hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2027 di gereja HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Distrik 20 Seda Banten. Napa 10 dadana nasorang di basa-basa Hutuhata do saya dana boru di keluarga nyamata Bapak Ramos Hasudungan Silaban do inata Artaudi Siahan nah di hari Sabtu tanggal 2 Juli 2027 sian week 20 saya energi 231620 napa 10 ruas nabaru mamuka minggu sadarion tanggal 30 Juli 2027 nunga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima na perjuru keluarga Amang Edwin Sitorus dohot inang Rebelina Situmorang jemaat terdaftar ulang nama jalo
pamasu-masuon di HKBP Tangerang Kota tanggal 24 Juni 2027 malinganan di Jalan Puskesmas RT 004 RW 004 Tanah Tinggi Wik 2 NRJ 231618. Dapat keluarga Amang Adam Perlinggoman Purba Dohot Inang Desi Natalia Saragi Narosian HKBP Raja Madigas Resort Raja Madigas Distrik 24 Tanah Jawa malinganan di Bona Sarana Indah Blok C1 strip 34F Blok 34F Cikokol Wik 35 energinya 231619. Napatulungan keluarga Amang Ramos Hasudungan Sidaban Dohot Inang Artauli Siahan Rap Dohot Seda Yanak Kornasida Naro Sian HKBP Curup Resort Curup Distrik 15 Sumatera bagian selatan malinganan di Jalan Sukajadi Gang 8 nomor 24 RT 002 RW 03 WIP 20 Sada NRJ 231620. Napapaton Amang Yosep Margada Simajutak Dohot Inang Peralina Bintang Narosian HKBP Jati Asih Resort Jati Asih Distrik 19 Bekasi malinganan di Jalan Pajar 3 Blok F2 nomor 35 Cipondo Makmur Wik 11 energinya 231623. Napasapulopaton Ruas Napida Mamuka Minggu Sadarion tanggal 30 Juli 2023 Nunga Pida Huria keluarga Nyonya Panjaitan Lindrani Yarnita Rap Dohot Tulu Yanakon Nasida Sian Wik Tulu 22 Tu HKBP Kapuk Resort Kapuk Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Napa 15 Hon Ruas Nabida Mamuka Minggu Sadarion tanggal 70 Juli 2027 Nungwa Pidawik Amang Padita Puji Handoko Aritonang MTH Dohot Inang Pendeta Romauli Siahan STH Rapdoh Tulu Yanakon Nasida maringanan di Highland Residen Jalan Melati 3 A5 Sian Wik Sapulonon Tu Wik Sada NRJ 191355. Napa Sapulonopon Ruhut Parmahanion Panisangon Mamuka Sadarion Minggu tanggal 30 Juli 2027 dan Ruas Ni Huria HKBP Tangerang Kota B Ima Amang Amron Lubatubing Dohot Inata Darmawati Simorakir Alapida Tuhuria Naso Sadokma Dohot HKBP Sian Wik 10 NRJ 100222. Napa 10 pituhon Ralat Titing Ruhut Parmahanion Panisangon Hobar tu Titing Minggu tanggal 27 Juli 2027 keluarga Nyonya Sihaloho Theodor Bolhutasoit Yanakon Nasida Chandro H Sihaloho Hokdo Gaberuas HKBP Tangerang Kota Dohot NRJ 100297. Napa 10 Luhon Ruas Namodeng Naparjolo Nunga Maruzumulu Bastian Albert Sianipar Manang Seda Naposo umur 25 tahun Yanakone Amang Tony P Sianipar Dohot Inang Risma Boru Abarita Moding Nadia Minggu tanggal 27 Juli 2027 Sian Wik Sia. Napa 2 Hon Nunga Marujungulu Inang Nurhaini Boru Tabunan umur 27 tahun
Modding na di hari Kamis tanggal 27 Juni 2027 sian wik 10 sia maladikon sada yanakonna di barama na mga pulis uli keluarga na tininggalhon na basa pulusyahon piket bulanan di bulan Agustus 2027 ima amang pendeta hok mapi butar-butar STH na pada 20-on ucapan selamat pada taresot perhalado sulir ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun hadutu dohot ulang tahun perbugason tu sulir ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan mingguon anggia ma gajang umur hipas pamatang jala tubuh haposyau di bagasan Tuhani tu sulir akar ruas na di bagasan persahiton anggia ma di lehutu hata hari paso semoni matiting di minggu tasadarion dia ka titing naso di jahon hami bui mata jaha di buku acara cetak manang digital mulwadong akan ulang takas di panuratonon doho di pajahau bui do di patakas tu perhalado ni tabi manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huyata jadi di pasu-pasu mana parhalado doho ruas laho padumahon aka ulau ni hudia khobar bahe sangat di goan itu hatta horas menita tabege kor transiamus
Damang dainang, do sude ruas, omatiki na dihita, pasat pilihan sada do sada be. Tapasat paling denggan, ala diledupit, dilihat Tuhan dope dihita sa ditikion na paling denggan. Arede hita siyan buku ede nomor 210 sada. Jesus, Lord, you are
nasumurung sian saluhut roha. Ima maharamoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom. Las rohata di bagasan sadariona kamanginan. Di pasu-pasu di bata nata jalo nasa mingguon. Mardapot-dapot. Naparjolo amang do inang situata. Sahat diula tohonan nasida. Tahamalere homa. Di parmudu, di patau, di pargui tuhat tanasida. Jarang dogui partohonan sahatu pensiun. Apalagi kapadita. Alani lujana horma. Rata-rata di bawah di atas 55 tahun terborhat. Diturun 10. Ada yang kami posma rohaku yang 22 tahun sahat pensiunan don. Amin. Napa dua hon yang telah kita rindukan 45 tahun surat kepemilikan tanah gereja kita 1526 meter virkal nungata jalo nadiari Kamisi tanggal 27 na langsung tinaruhon ni Menteri ATR tu gereja tong ditaruhon martopak cerita kamalnya. Jadi semakin semangat mahita menyambut jubileum 5 tahun lagi. Kita benahi gereja kita ini. Tentu dengan berbagai upaya, usaha, tangiang, aka pabahenan, do aka kegiatan. Kita bersatu padu. Ruas, rapdoho perhalado, rapdoho panitia, bersatu padu untuk melayani Tuhan dalam pelayanan Gereja HKBP Tangerang Kota ini. Amin. Noaing tabigi majol hatan di bata. Jamita di minggu pawaluhon dung Trinitatis. Nata surat di Sada Musa 28 ayat 10 sahatu ayat 22 huzaha malihita. Songonom maridok. Nipi ni si Jakob. Alai borhak do anggo si Jakob sian Berseba lau tuharan. Jadi torhas maibana tu sada parbornginam. Nagare marborngin ibana disi ainunga mate mataniari. Dungi di Papua maaka batu na di sini bahen halang niuluna. Laos modu mibana di sini. Dungi marnipi maibana di ida masada tangga. Na pinagohon tutano tolhas rodi langit ia ujungna. Jadi idama sai marnaik mijur siani aka suru-suruan ni debata. Jongjong digijangna anggo Jahoba jalanina do. Audo Jahoba debatani opum si Abraham, dohot debatani si Ishak. Ia tano pinodo mamon lehonokku matuho dohot tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tano on sogot torok ni pino parmu. Jala akararat mahamu tuha sudutan, doho tuha bicaran, doho tu utara, doho tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga, na di tanoon mahite-hite ho, dohot pino parmi. Idama,
Saidong anakku jala ramotakku doho manang tulia peho mangalaka. Jala togi honokku doho mulak tutalaon. Aidang tadi konokku ho. Da jolo sahab tuwahen nahu parbagai tuho. Dungi tarsunggul ma si Jakob sian namodomi jadi dokma. Inganan ni Jehovah do okape so pamoto aku. Jadi mabiar maibana nin nama. Nasokal si tutudo ingananon. Dan tarbahin so on bagas ni debata. Jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob sogut manogot naik. Dibuat mabatu pinar halang ulunai. Jala dipajongjong bahen partinadaan. Jala diusehon miak tu gicangna. Dungi dibahe magowarni inganani Betel. Bagas ni debata. Lus do gowarni hutai anggo nasai laon. Dungi marbaga-baga masih Jakob ninado. Mono didongani jala diramoti debata au di dalam na hudalanion. Jala dilehot diau sagu-sagu si panganon doho ulos si parulos sonokton. Jala marsonak-sonak au mulak ditogihon tu bagas ni damang. Sai Jehovah ma debataku. Jala batu nahu pajongjongon bahen partinadaan. Ima gabe bagas ni debata. Jala sudena ni lehomu tuau parsapuluokku maituho. Ido sahakna. Siapa jahoki perang atorangat Mado. Nah. Berarti tidak pula gajang be pasangaton. Alang atorang rupanida. Alai akamanginang tapahami jolo turpukon. Hutaharan di wilayah Turki doi mono di zaman modernon. Hira 720 km mai sian berseba haborhatan ni si Jakob daunan. Habe mardala tot mardala pak dubana. Dung di dalani ibana hira-hira 10 kilometer manang 12 mil marborgi maibana. Ima inganan parporminani. Jadi na di paborhat among na si Isak di bana. Tuhutani si matuani si Isak. Tuhutani tulang ni si Jakob. Namar goar. Sila goar tulang ni si Jakobi. Si Laban. Sudah. Adong do hadusan ni anak batak dohot anak Israel. Goar gawe marga. Alai itu tu di anak batak goar na jolo gawe marga. Alai anggo di halak haran. Goari tetap goar. Dupe gawe Israel adong marga. Gudang bako hadosan ni halak Israel dohot kita nasarupa ima marga tarobo adong surat aksara suku adong patuturon dungi mangalak boru ni tulang mangalak boru ni tulang gus Jakobian non Dangboy marhamulian anggina sojolo marhamulian akangna manang abangna ayang go cintaan si Jakob si Rahel do alai dangboy ikut jolo alap hahana akangna si Lea baru pe asa alap muse anggina anggo diki halaki boleh pe dua pungga
Nate saparihotan. Alanya tang rodo pe Yesus ditiki. Masa budaya nasida bodo pe. Alai adong hadusanna di kita dang boy muli siakangan salekso muli dang boy muli sianggian salekso muli akangna manang hahana. Anai dang boy yang bodi kita dua pungga saparihotan. Sajabu mengalap sen sajabu dang boy. Masih dua-dua pe dang boy dung Kristen. Alayang go adoraso Kristen na hubereng ropania katubu do di pona pasogit sada do ditugui ama ala di habirang siabuna adong mangna tiga ina ima aka hadunguan asa tuharanoddo disuruh si Ishak si Jakob manopot tulangna tuhuta ni natoras ni si Rebekka ai sian hutahara do disuruh si Abraham na posona mangaririt dapok masih Rebekka ima nagabe pardihutani si Ishak dangono si Abraham paolihon anakna si Ishak tu boru Kanani salah satu suku namian di huta Kanaan. Aidang tano kosong ini didapat Israel manang didapat Abraham. Nga adong di simar huta Kanani. Alai si Sobba Baal, si Sobba Kanaan. Dan di paloas si Ishak manguli itu si. Itu banyak disuruh. Dungi muse alani sebelumna adong ulau nasala diulahon si Jakob. Itu Jakob awalna dikuari doi lapatan ni Jakobi penipu pangototoi. Ay dibahen bajuna songon 6.000 HP bobak ni biru-biru dipakai kulitnya domba yang digembalakan. Mono diraba bapakna si Ishak ibana dietong mak ibana si Esau. Itu dungi sahak mat ibana pasu-pasu na aturan tuhaha anak siakangan garing tu sianggian. Mono tarbote mangamuk masih Esau. Anani sebelum roh haham lau maho tujabuni tulangmu tuhutan tulangmu itu benalawi bana. Akamanginan taida siani panguluyon ni si Jakob tunatorasna sabutulana nga para di boto bagas aha do pasu-pasu aha na ginulukna ala dihusipon omakna do hubigi pakarayo ni bapakmu tua bangmu songonon. Itu jadi diajari mak di situ kekurangan, di situ kekurangan ini. Alaya seraboto kamanginan, nausanga di pasahat, nausaha madangat sisi ucat-ucat, dang medak, dang sigozi-gozi. Soal proses bohado asa sahat pasu-pasui mendarat di hagoluhon adong do prosesna. Termasuk mai na ditupukon. Alani biar disadari ma untuk menyelamatkan diri disuruh maporus tuhutan itulangna. Alai duk sadari mardalan ibana, modom ibana dihutalus di pardalanan ini dia mabatu nadapok di si ima di baik kalanguluna modom ibana. Sebetulnya modom ibana ala niluja do boy sinok manginongi do rohana digohibiar do ibana alai nakpe somoni toktong do ibana marhaposan
tupoda dohot tangiang di natorasna na paborhaton ibana. Titik kinamodomi turpukon pago tangga sahatu ujung ni langit marnakok tuat suruan ni debata dungiro masya pucu ni tanggai suara madok tu si Jakob. Nadonganan ni debata ibana torop akka poparanna sahatu ujung ni Portibion dan Sina Utara manang sahatu sadok Portibion ganup na marhatopotton debata ni si Abraham debata na tatadda di bagasan Yesus Kristusi taruli pasu-pasu si Jakob poparanna dohot pangisini huta dohot bangso na porsea tu debata alani ibana na marlapata dia kamangina di ujung ni Kristus seorang tu Portibion sian poparan ni si Jakob do di huta Betlehem. Jadi nasa na porsea tu anak baga-baga anak ni debata na seorang sian poparan ni si Abraham Jakobi taruli pasu-pasu taruli haluao taruli nasniroha totong diramoti debata ima gobaran ni turpukon jadi monot para penafsir mardokot tangga na tubanu agijangi ima dalan namang gobarhon namar tudu-tudu tu hata Yesus di Yohanes 10 ayat 6 audo dalani dohot hasitongan dohot hatutuon dan adong nasahatu amai iaso marhide sian au asa Yesus ido hide Yesus ido tangga tubano ija namangirut akamanginang dung tarsunggul ibana halujaon biar nasay gopang di ngoluna gabe abolong ala pajuk pangibana dohot debata di bagasan ipina asa parjupangot dohot debata ditangihon diparrohahon diauhon diimani hata ni debata mabuan ibana gabe malua siap biar malua sian nabusesaon mabiar malua sian aka na dirajumi ibana naung humariang ibana gok musuh mangonggok ibana alani dosa alani pabahenana ternyata marhite pamakulinion nama katai debata dohot si Jakobi toktong do hape di paihut-ihut debata na tinopanay jolma na hinahorongan nay na manolsoli dosanay na pasahaton ngulunay itu debata diiring-iring ditugu-tugu amang inang di bagasan tangiang do si Rebeka paborhaton si Jakob madapot to tulang nay tugudo martangiang ditopoti do dosana marhite panopotrio di dosai disido gabe tarida asini rohani di bata makokop halak na mardosa na pauba rohana na manopoti dosana asal nang talipuak kamanginang ay diulaho penipuan hape di pasu-pasu di batalo suatu salah kita memahami terpukon naung jolo di solsolido naung jolo di hilana si Rebeka do pabahenan na sida mangototoi bapak na si Ishak na sobui marnidaibe kola manggulut pasu-pasu siahani salah ujunga mabiar
alai di bagasan biari toktong do mangelek tu di bata di bagasa tanyangna asa di sesa dusana. Di bagasan iyo pamakulingion ni di bata tu si Jakob. Ala dohok do ibana marhato potton hahurangan nai gabe di lehot di bata mapos ni roha tu ibana. Tabu mapakilalaan na segar mago ganggu ni rohana dukot cadumo ibana siap puluman nai. Amanginang sasitong na molo-molo marhalang ulu batu dolgidoi acik do tu si macucu buhama modum disi alai ala padonganion pangarangotion di debata di pudu manai boido ibana sinok modum saat rodinatiur marnipi diingot dohot nipina noaingon torok aka manginang springbed puluhan juta hargana belum tentu boy sinok modum disi ala buse saon di atasna menangalnya hamero paling ale gudang do nak pedinggap pulumanna belum tentu ibana boy renges derem modum disi tak kuboto manahya kita makilala honi boy do aran na gudak tapi kiri manang adong akka ulau na hurang hona tulomo derohan di bata saya tapapipit si malolong alang gue renges gari ada ulu hulukan hir hulukna nak pemarase kamarna ala yang go si Jakob dung di pasahat di tangiang akka hahurangan nai di sido mabayan ibana gade dang buse sao ibana modum lapatan nakamanginang moladong na pojok di roha na taulahon na solomo di roha ni bata pasahat patol has topoti tu di bata unang gade bebari di ngoluta unang maila hita rukari sude akan na solomo di roha ni bata unang tabunihon pasahat may tu di bata bica mangul hita unak terlebat tita pasangat toni unak sorat tita pinahen ni dusai noaing dukta sunggul ibana diingot sude nidok ni pina nasrohana biar nadang betu biar ala pangalaho parjoloi nunga gabe biar ala sokkal ni inganani di goarima inganani betel lapatan na bagas ni debata ay nasokkal do hape inganano inganan ni debata do bagas ni debata do ok kape dungi ipapung mabatu halang ulunay di bahay may partadaan pabua adong mapadanna naparjolo padanna debatani opuna si Abraham, debatani amungna si Ishak, gabe debatana. Ima pujionna, ima sobbaonna, dan adong asing siani. Ikom mardebatahoni, lapatanna, nasa nanidok, nani hatahon, nani ajarhon, na pinodahon ni debata, tanda na debatanai, ikot diulahon. Sedang holan hata debataku debata alai akar hata narang julahon di hanguluhon namangihut marhite naung nidonganan ni ramotan ni pasu-pasu ni debata ibana jala didongani musemula kibana tuhutan ni natorasna dilehon akka poparanna diodihon ibana sian ragam ni akka hajahaton mamora ibana mananggok di ibana dijadihon ibana do ikon
pasapulokku mai lehonokku peleaku tu debata. Kurian itu hata na huhahorongi di bagasan goar itu hata Yesus Kristus. Dia mana yang lehono itu pukotu hita. Galuk jolma adong do hahurangan nabe na patubu biar. Tasong sejako nakin marcekel pangototoi. Alai dung ditadda debata, dung dipatedek hahurangan na dan mohon pengampunan tu debata nasitongi, gabe sonang tabodo nguluna. Nasa na sinakapan nau ni jajihon ni debata, tu akan aposona, tu bangsona, tu akan aporsea, lehonon dari sahat rodi ujung di portibio. Ido jaji ni debata tu si Jakobi. Namangihut manoktong do debata mangaramoti mangodihon huhut mamasu-masu akan aporsea mangaramoti naposona. Moliate madi amang situa nami amang situa sitorus dohot inang situa borusi haloho nunga dipelihok kamu dirimuna marhalado di huriat tahun amang situa perlindungan sitorus 14 tahun inang situa ruliana borusi haloho 12 tahun tentu ditariko kamu nado aka kesibukan duniawi dileho kamu roh adoh pikiramuna sipata alani ulaoni borngi do hamuna ditariko kamu aka keluarga anak komuna laho makala putih pakubasion pataridahon haudukon ni rohamu tu debata makubasi di huriana. Noaing sahat dohamu pensiun sadario. Di pasu-pasu tu hatama, songon pasu-pasuna tu si Jakobi. Ala dipilih si Jakob do dirina gabe naposo di mata. Mangulahok katana, mangulahon akapakubasioni ditongani bangsa Israel, ditongani keluargana, gabe di pasu-pasu hode batalo tu ibana, saya marbisuk, jala dapotan pasu-pasu aka poparanna dohot aka natorop aka wikmuna nani hobasa muna taruli pasu-pasu marhite pakubasio muna nasaliling naon. Amin. Sahak may dilehot tuhata amang do inangate so disudi keluarga. Songon nakita saluna songon panidangion ni si Jakob dung ditadda debata ibana do debata ni opuna debata ni among nai dang mere tibana sian pangajarion sian natinadda na sinompan na torasma dia tidak murtad dia tetap setia memuji Tuhan nak pedibulu sibana godang aka tantangan godang biar alai hot do ibana sumobwa debata sahat hodi ujung ingoluna songoni mana kita saluna ai ganu namar hato potton debata ni si Abraham natatadda di bagasan Yesus Kristusi sai taruli pasu-pasu taruli lasniroha taruli hasonangan nuaeng naksogot do aka nasatia mamuji pasangap marhatopoton ibana debata di goluna. Songon si Jakob nasomaila patedekon aka hahuranganna tuadopan di debata sian elek siap bulus sian roha parbugason ibana pasahatoni tu debata mono songonido hita aka amang inang jupa adong hahurangata maradopo debata sai natangi do debata di paeleng do si pareonna manangihon tangiang ni aka na jauh-jauh
manopoti hahurangan na dohok na jauh-jauh mangido pasu-pasu siang ibana. Jala balocoron nari nang tu aka pinoparna. Ima jamita ibagasan sadarion akamanginang dihita na pengudison. Gabe upani hapor siyautama dohot upani pamasu-masuon ni debata di ngolutama hita makubasi akaulaon di bagasta di ulau tabe nang di tonga-tonga ni huria. Memang adong do jolma nagabe lupa di papahena ni debata dung malua ibana sian akasi taononna. Gudang doi jojot di jauh debata tikiro pergumulan alai dung taruli nasinita ni rohana marsahit martangiang roha madumon bangkrut martangiang gabe bangkit musle ekonomi na dung jumpa akan apinasit tanai olo gabe lupa madok mauliate itu di mana alai songon si Jakob songoni mana kita rapor sea tu di bata tiki mardosa tiki marporsuk marukli kita jauh-jauh tu di bata dungi pasu-pasu moluta sotung lupa kita madok mauliate tu di mana nian HKIP tangerang kodaon saya lupa ikuti do dang maul kita mangalehon pelia bulanata dan maul kita mangalehon komitmen tak menjelang pesta gotilo mahita ai halak nama kilalahon pasu-pasu ni batado ngoluna dohok nasana adong di ibana ido na tau las rohana ukap rohana mangalehon pelianna tu debata marhite akapa bahenanna pakobasionna di tonga ni huria di pasu-pasu tuhatama huriata HKIP Tangerang Kota. Amin martanya mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam bohal nami ngolu nami mai. Soman si Jakob napajupang dohot ho dung di pasaha daging tordina tuho adoran somodom ibana gabe pajupang makatai dohoto di pasu-pasu ho jana dilihoko akka baga-baga songonima nang tuhami Tuhan huilala hami do marhite hatami gabe parjupangan nami dohoto di pakulingi ho hami di pasu-pasu ho di baga-baga hoko akka silas niroha tujuanon jalali honom mudoi sahat tu akka na satia mardebata hoko manobaho ale Tuhan kami na pumudison pasu-pasu mangulu nami hodo debata na hutad dahami marhite Yesus Kristus si sobaon nami si pujian nami haroroan ni akka pasu-pasu sai lehoma pasu-pasu mi di hami be siani hami boy makanoluhon makilalahon dengan ni basam dada hola tu hami anai doho nang tu akka poparan nami subut sai pasu-pasu ma Tuhan disude akka sakap ni huriam homa nama masu-masu sahat hula hami lau pauli ulihon akka si patu paun nami pakobasion nami di huriaon di pakobasion partodion nang pembangunan fisik ni huriamon mauliate Tuhan taruli hami yasi niroham nabalgai naso haluduak kami sahat di patuluco na di hari Kamis na sanpu nang leleng 45 tahun kupay mahami sertifikat ni pargarija namion
saluhut nai hodo na patauhon na mangalehon gogo habisuhon tu tim na mangurus sunati doho mangukap ni panggonggomi asa tulus saluhut nai pasu-pasu ma huriamon rap dohot parhalado nang ruas ni huriam makalaconi pasu-pasu manang situanami na pensiun di bagasan sadarion saya manupak maho di aka na niula na sida na saliling naon bahen majadi makorhon pasu-pasu di huriam na hidobasan na sida secara khusus di week 2 doho di week 7 pasu-pasu saluhut nang aka poparan na sida songon naun ni warihomu tuna posom si Jakob songonima nang pasu-pasum dinasida nang dihami saluhutna urasi mahami siya saluhut dosa hagalion nami marado pokko asiroham unang i mangabati aka pasu-pasum dihami aju mahami sai marpamuati rohami wilik kami maho unang ala ni dosa nami somabaor tuhami aka pasu-pasu ubalga do holongmu asini roham sian rimasmu alani Tuhan porsea hami saina pasu-pasu amuru hami jana gabe habaoran di pasu-pasu hami mahide asi dohot holongi roham di bagasan Yesus Kristus martanya kami amin. Mari demahita huhut papumupilian.
Taulutima acarata favor haton situa pensiun di kimarete hita Roma amang dohot inang situa nanay pasyon tujuluk alai anggo keluarga yanakon hotma di bangkuna jala ditiki favor haton pensiun non jong mahamu di inganamuna akayanakon pahopu hotma di bangkuna marede mahita. Jongjong di Jolota situa nau marhobas di HKIP Tangerang Kota ima parjolo amang situa parlindungan sitorus mamuka tanggal 25 Oktober 2000 sia inang situa Ruliana Boru si Haloho mamuka tanggal 25 Desember Saha Rodi Sadarion Minggu tanggal 30 Juli 2027 mengikutkan aturan ni HKIP 2002 dung amandemen patoluhon ponggol papituhon bidu 27 ayat onom taringot tu situa poin onom ayat onom pensiun pasiud dosa hanak situa mono dung marumur 65 tahun. Alai hoddo tohonan hasituonna jala pasahatoni padita resok masurat pensiunna alani i. Upasahat tami matuhamu hata mauliate di sude pakobasion naung niulahomuna di huriaon. Saya di paso-paso tuhatta masude unaun hasituamuna pahen sangap di guarna dohot hatotogu ni sude hatotogu ni haporseaon ni ruas ni huria ni hobasamuna atong tagan sodi pabor hatamu madalani pasiun sian ulaun hasituaoni tangi kamu majolo di jahahon sekretaris Suryata SK Pansiumuna. Surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang Provinsi Banten membaca Aturan HKBP tahun 2002 setelah Amandemen 2 Bab 6 Pasal 25 Poin 6.6 tentang masa pensiun Sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang yang pertama, surat keterangan pertanggal 25 Oktober 2009 tentang surat pengangkatan Sintua Doktorandus Perlindungan Sitorus menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. 2. Bahwa saudara Sintua Doktorandus Perlindungan Sitorus sesuai dengan tanggal kelahiran 21 Maret 1958 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parlado Jumat 30 Juni 2023. Nama Sintua Doktorandus Perlindungan Sitorus. Tempat tanggal lahir Parsuburan 21 Maret 1958. Ditabiskan
25 Oktober 2009, Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masa pelayanan 14 tahun. Terhitung sejak minggu ke-8 setelah Trinitatis memasuki masa pensiun dari Sintua, dengan ketentuan yang pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. 2. Jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan Tangerang Kota hari tanggal Minggu 30 Juli 2023. Pendeta Resort HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan yang pertama, Sekretariat Bendahara Resort. 2. Sekretaris Jemaat. 3. Ketua Parhaha Maranggion Parhalado. 4. Pertinggal. Au Padita HKIP Resort Tangerang Kota, Paborhat tok kamu amang Situa Perlindungan Sitorus, mamongoti pensiunon Situa di HKIP Tangerang Kota, di bagasan goar ni de mata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotod di Parbadia, sai di pasu-pasu de mata mapako basiomuna nasai laun, bahen sangat di goar ni Tuhata. Amin. Surat keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang Provinsi Banten. Membaca Aturan HKBP tahun 2002 setelah Amandemen 2 Bab 6 Pasal 25.6.6 tentang masa pensiun Sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang, yang pertama, surat keterangan pertanggal 25 Desember 2011 tentang surat pengangkatan Sintua Ruliana Sihaloho menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. 2. Bahwa saudara Sintua Ruliana Sihaloho sesuai dengan tanggal kelahiran 16 Juni 1958 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 30 Juni 2023. Nama Sintua Ruliana Sihaloho. Tempat tanggal lahir Parbaba 16 Juni 1958. Ditahbiskan 25 Desember 2011. Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masa pelayanan 12 tahun. Terhitung sejak minggu ke-8 setelah Trinitatis memasuki masa pensiun dari Sintua. Dengan ketentuan yang pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. 2. Jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang Kota hari tanggal Minggu 30 Juli 2023. Pendeta Resort HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan 1. Sekretaris Bendahara Resort. 2. Sekretaris Jemaat. 3. Ketua Parhaha Maranggion Parhalado. 4. Pertinggal. Aku Padita HKIP Resort Tangerang Kota, Paborhat tok kamu inang Situa Ruliana Boru Sihaloho, mamongoti pensiunon Situa di HKBP Tangerang Kota, di bagasan goar ni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotod di Parbadia, sai di pasu-pasu debata mapaku basiomuna nasai laon, bahen sangat di goar ni Tuhata. Amin.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami mahiti Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate marohanami tuho. Ala asini roham natoktong mangaramoti ngolunami sahat tutikyon. Tarlumobi diramoti hodo na posomon. Nang makobasi gabe situa di huriam HKBP Tangerang Kota. Ima amang situa perlindungan sitorus saleleng 14 tahun. Inang situa Ruliana Borusi Haloho saleleng 12 tahun. Nuaing bongok manasida tumasa ha pensiunon. Sai pasu-pasu maakapakobasion naungiulahon ni naposomon di huriam. Asamat parbue jala gabe hasangapo di goarmo. Huhut gabe lasmiroha di huriam. Dongani jala iring-iring ma naposom. Madalani ari-ari ningoluna. Jala say pasu-pasu madohot saluhut keluarga. Asa gabe keluarga sitidangi Kristus ma nasida. Di tengah-tengah ningolu siapari nang di masyarakat. Marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami Tuho. Amin. Noeng pasahat taima partikian mewakili huriata pasahaton cendramata tu situa naung tapa porhat pensiun. Roma tu son parhubas ni huriata naung tato Tuhan. Sahat mahita tu acara madok kata madok moliate tu situata nong pensiun na parjolo utusan sian ruas week 2 amang timbul sinaga upasahatami ma partikianon tu nasia. Rarapma dohot sian week pitu amang South Gultum
molutumpe sahalak pasahaton mauliate mamang mangida partikian. Saya dari Madok Hata, alai rap jong ma namai wakili siana 2 week. Week 2 dohot week itu. Horas mari kita saluna. Shalom. Halo. Penghormatan amang padita isot. Dot dihamu amanami nami perhaladu. Perdulu melatih mata tutuhata di bagasa tikion. Ima di acara ni pelepasan atau pensiun di Duharak Pangulan Uria sian Uria tahun. Habis sian W2 do sian pilote mewakili ruas do khusus nawek nomor dulu dohon nami dua amang siturus selama 10 tahun hamu mangula khusus di W2 madungoi sudah kami ruas di W2 udah sau kami do amang selama 10 tahun kamu boy melakukan pelayanan Tuhami sehingga punguan dohot di W2 boy berjalan dohot dengan jala tadi dari saat di bagai satikion boy bertumbuh berkembang baik di acara-acara kehadiran di setiap acara nataulahon di pertanyaan tadi khususnya di W2. Mungkin di itu beda semua itu mudah-mudahan di inang borsia loho boy di bagasan hai pason sudah di amang sitorus do sudah keluarga di dotu hatta hai pason di lehon kebahagiaan doa kapasu-pasu berkat sudah akan komuna pino parmuna dengan saluna songoni nang sitorus do keluarga di bagasan sukacita lasni roha kesehatan do kebahagiaan do pasu-pasu nasihat Tuhan ini postrohan kami di ulau muna ihuriata selama puluhan tahun di barus tuhata me Tuhan muna asa gaya biotong calon muna dia ketik kinabang ihu ima hai pason sukacita lasni roha do penuh berkat jadi saya naik do naik me Tuhan muna tu amang situasi turus do inang borsia loho selamat atas pensiun ada yang botohonan muna kodo amang do inang jadi melayani tetap dohamu apalagi saya kira di masing-masing masih dibutuhkan untuk pelayanan sian aka bangunan Huria ima jo hata na boy do nami mulai tema dihita mulai tema dituhata butima. Mulai tema upasatami tu mewakili ruas yang 2 dohot yang pitu amang tibu sinaga dohot amang saut gultum uparasami ma udul hamu tingan amu nama madokata ma utusan sian parhalado mewakili situa Dr. Edison Manurung dohot amang situa James Munte partikianon upasatami ma Tuhan ma. Shalom. Oras ma dita saluna. Horas. Parjulo madumolera ita tuwa mata padingang basai. Siala bui ita marpumulia paratikyon. Songa-songoni nang tuamang padarsot na mga liam tiki hami na pasaton hata hamuliateon di pakubasyon ni amang situa sitorus dot inang borsialo. Jadi mau lihat kami memang sa angkatan madot amang situa perlindungan sitorus. Bolo amang Dr.
jadi son manurung sa angkatan ma dot inang situa Borussia Loho. Kebetulan mungkin berhalangan sida. Jadi mulai tema tutu pasatami dihamu amang situa storus do inang Borussia Loho di Pakauwasio Muna di Uriata Hagabe Tangerang Kota. Jalan do Pakauwasio Muna. Jalan giama Pakauwasio Munai gabe pasu-pasu ma di Ruasta. Song-song nang di keluarga Muna. Yang gua situ Munai tetak do. Jalan labur hang Pakauwasio di wik nang di keluarga manang di Parmargaon. Ala situ ni dang muca di sian hauna naloho di Pakamuna di Ungol Muna alani saya di pasu-pasu Tuhan di Batama Muna madalani Ngol Muna di Habasino Muna saya tak betu hatama aka hai pason gajam ni umur dehamu amang situasi terus do inang Borussia Loho jadi pasu-pasu maka pinopar Muna saya tak betu hatama dia kamu silas neroha molori hami aka nama kubasi rupe saya tanah kong kamu mahami asa usong kamu boy saat diulah hami tohon nami saya di pas-pas tua kami lama kubasi di huyata nang diwik ima tung otik pe sidong nami ala hari Jumat di pasar monan gulang rupe siatata gulang rupe akahara si pasar tam tuamu jadi di pas-pas tua mahita saluna mau lihat ma oras Mula tema dia mang situa James Monte na mewakili sian Parkalaro. Sa matikina pangapon sian amang situa perlindungan sitorus mangiuk malangsung tu inang situa Ruliana Sihalo pasatami ma partikia. Horas ma dihida saluhna nah parsangami amak perdida resot sok inang amak perdida fungsional narong di hurieta nang do inang bibir pro nang do ko tungako kabar halado sok inang damang do dainang ruas di huria HKBP Tangerang Kota diari nauli di bulan atakaso itu sahak mahami tu usia pensiun selama makobasi kami di huriat tahun dakta gamon sarong na hurang lebih tiap kapabayanan nami di pakatayon nami nang diap ka pardalan nami tu damang dohot dainang los markide sempatan oma mangido mapami asa mapok kamu ma akan hurang lebih sian pikiramuna tapariahi ma kana ulina dinggan tu juluan niarion sok songoni ala memang secara kebetulan do makobasi tuikwi kakanasin molhami marasahon macauli jalan ingga dosaluna macayargado akabar haladui dibain akarwasna mulutiki rohami alai yang gobar haladui ba tongdo di bagasalas roha di nalau makobasi alanya mang dohot taminang disaluhut nei tung mau lihat gudang mah pasatami tuhamu tohor songna do nyakadong anak kau udah nama tol pang dohami tak tegawan suaro makan kurang lebih siap kami saluhna alay mau cepet dong ya mang mapo kamu mai sia lupa kamu masih bagasa rohamuna saya tuhata mah namang gohi pasu-pasuna dihita saluhna jalan marbungar mah hurieton nani uluhon ya mang perdita resok nami tuhama namang gohi pasu-pasuna dihita saluhna godi masih kami Shalom. Horas madhita saluhutna. Nahu hormati hami amang padita resort. Dohot nahu hormati hami sude full timer. Bibil pro. Nang peso di son nasida. Sahak ma tabi nami tu nasida saluhutna. Terlungubi dia mang padita sitonga aku di telepon madokon sedengkan maulani ala
borhatu puncak makubasi wisia dihamu nahu pasangapi hami damang dohok dainang songoninang hormati hami tong akadong aku perhalado saulaon parjulu mulai tema tapasahat tua mata di bata ala asi dohot holongi rohana do buhita marpungu di bagas naon ima ibadah sekalian ma paborhato kami naung pensiun sian hamisa diri pe amanginang dan tagamon suadong nahurang lubi selama pakubasion nami di Huriata HKBP Tangerang Kota akan nadingganima ama buat tamu mulu adong akan nahurang lubi pulso kamu mesian pikiramuna jalan naung pesiu kami tong mahita marsitanyangan sada keluarga mahita te molo tung sauta dahami hamu tepak di pardalanan hamu mana dahami bategor hamu mahami asa toto kita sada keluarga di bagasan keluarga Hurian itu hatta songonino nang dohono nami mau liate tu kur HKBP, NHKBP ya, bagus banget lah pilihan. Kami dinyanyikan dengan kami sampai mangulahon tohonannya. Semoga nanti NHKBP semakin jaya ya. Kalian cepat dapat jodoh. Ya, begitu juga Transiamus, bagus juga haleluyanya, mantap. Mudah-mudahan nanti kita juga di HKBP ini semakin bersatu. Siapa tahu nanti kalian salah satu jadi menantu saya, ya. Jadi semuanya manang tudung aku perhaladu pe ake amang totong mahita nampe pesiu kami sotuntor di kucil hokon hamu hami. Kalau ada umpamanya acara-acara bolehlah kami diundang ya, biar kita tetap satu keluarga. Jadi naruh aku tung oti pehataki aka naringganima pamasuk pamudu bagas rohamuna kastangyang masih tangyang mahita asa anggiat somanidot ni ngetata dari bata somon sijak kopi hima dalata mabain akal nauli nadingan percayalah berbuat baik tidak sia-sia jangan ada intinya kita sehat adalah tidak ada pikiran negatif kita. Harus semua cinta kasih sama siapa juga, sama lawan jangan kalau ada orang yang sakit hati ke kita jangan kita balas dengan sakit hati. Tetap kita cinta kasih. Itu intinya kita biar Tuhan memberkati. Orang berbuat baik pasti Tuhan memberikan yang terbaik. Semuanya mahates ya Tuhan memberkati moliate. Moliate mah upasatami tu dongan nami senior nami nang pensiun amang situa perlindungan sitorus dohot inang situa ruliana puru siharo mauliate ma tong upasatami tu hamuna selamat menjalani masa pensiun sipas-sipas mahamu di hatua muna mauliate partikan upasatami mamusia itu padita resort mauliate ma ngadingga mardaran acarata diamak kamanginang tujulu mahitan non ro dung tatutup ibadahta macara nasida tak pola jadi pituan ala dohot aka yang akun nasida anno jong-jong di julu ro mahita macara ta tutup ma ibadahta marede mahita nomor 202 ayat onom laos jong-jong mahita saluhna.
huyata. Alele mata amanami na di Banua Gicang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na lenggan, dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhok karajaumu di tonga-tonga di huriam doho di portinion. Buhai marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang nisi lehon-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmo, sai Roma harajaumo, sai saut malongo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siang Tuhan demata. Di pasu-pasu jana diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jana asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jana dipasaorhon madamena tu todim. Perhalado situan baru tapapur pensiun rap doho keluarga asaror luas huyata majalah kamu